Bupati Badung Nyoman Giri Prasta menghadiri peresmian Balai Banjar Ganggasari, Desa Adat Kapal, Mengwi, Badung. Dana untuk penataan dan renovasi Balai Banjar Adat Ganggasari Kapal bersumber dari bantuan hibah Bupati Badung APBD Perubahan Pemerintah Kabupaten Badung tahun anggaran 2023 sejumlah Rp1.541.766.000. Kehadiran Bupati Badung Nyoman Giri Prasta dalam rangka peresmian Balai Banjar Ganggasari, Desa Adat Kapal, Mengwi, Badung mendapat sambutan yang meriah dari masyarakat, mulai dari anak-anak, remaja, dan orang dewasa. Ketua Upasaba Banjar Ganggasari Kapal, I Putu Ngurah Kusuma Yudi, dalam laporannya mengatakan, dana penataan dan renovasi Balai Banjar Adat Ganggasari Kapal bersumber dari bantuan hibah Bupati Badung, APBD Perubahan Pemerintah Kabupaten Badung, tahun anggaran 2023 sejumlah Rp1.541.766.000, yang pekerjaannya dimulai dari tanggal 26 Oktober 2023 sampai 1 Januari 2024. Metode pelaksanaan dilakukan dengan swakelola yang memanfaatkan potensi tenaga kerja di lingkungan banjar dan desa. Bahan dan material berasal dari lingkungan sekitar. Bangunan yang direnovasi di antaranya Balai Santi, Balai Pawaregan, Balai Gong, Balai Kulkul, dan Balai Banjar. Bupati Badung Nyoman Giri Prasta berpesan, Ganggasari boleh maju, tetapi dengan kemajuan ini, Ganggasari jangan sampai menggerus akar adat dan budaya Bali. Wénten Dharma Gita. Gita itu adalah suara, Dharma itu adalah kebenaran. Dharma Gita nika adalah bagaimana kita harus mampu menyuarakan kebenaran. Ki luar biasa, wénten sané ngwacén, wénten sané ngartos. Titiang takén, titiang wau madésa adat luih. Jero désa, saking napi nika? Saking riki ring Banjar Ganggasari. Dharma Gita kamargiang ring banjar puniki lan sampun bendésa adat luih ring Désa Adat Kapal puniki ngamargiang sané kabaos Utsawa Dharma Gita. Titiang rauh mriki sampun wénten bleganjur. Yowana taler iriki sampun prasida ngamargiang tetamburan. Intinya, Ganggasari boleh maju, tetapi dengan kemajuan Ganggasari ini jangan sampai menggerus akar adat dan budaya kita. Ketua Upasaba Banjar Ganggasari Kapal, I Putu Ngurah Kusuma Yudi beserta masyarakat Banjar Adat Ganggasari mengucapkan terima kasih kepada Bupati Badung, Nyoman Giri Prasta, atas perhatian dan bantuan dalam penataan dan renovasi Balai Banjar Adat Ganggasari Kapal yang sudah bagus dan berjalan lancar. Titiang angganin krama Banjar Adat Ganggasari ngaturang dahating suksma majeng ring uratian miwah wantuan saking Palungguh Murdaning Jagat Badung. Mawinan titiang sami iriki prasida nglaksanayang pidabdab mugar anyar miwah nata linggih Balai Banjar Adat Ganggasari sané sampun becik miwah mamagi antar. Peresmian Balai Banjar Ganggasari, Desa Adat Kapal, Mengwi, Badung ditandai dengan penandatanganan prasasti oleh Bupati Badung, Nyoman Giri Prasta. Bupati Badung juga menyerahkan bantuan sebesar 30 juta rupiah. Saputra, Bali TV.